why not? We don't have houses, even no have house. They've broken the oldest houses and people sleep outside with the tent and how cold is Tibet. And there, the soldiers, army, they rape all the Tibetan young girls in Tibet and throw away. They do every time this is. And now the 34 people burn themselves because they don't want to live under China. How difficult it is. And they desperately want people to pay attention to how desperate the situation is. Just 2 days ago, a couple of teachers were arrested and a school was shut down because he was teaching Tibetan language to Tibetan children in Tibet. And there are so many happening. We are protesting like this in many places. And so many, like you are taking the interview, and nothing happened, change. And nothing is happened. This is because the politicians have chicken. Yes, why the UNO, they are where they are sleeping. They are not checking. I came here just work here. Now I have already citizen. But I have feel in my heart, my same blood, they are searching in Tibet. So I'm not okay for like this. Yeah. I have okay, no problem in Iceland, but my world is same blood, they are searching. Búið að fagna reyður Tíbets. Þeir vil ekki sjá þennan fánu náttúrulega. Þessi helvitis fasista. Þetta ekki hennar fókinn sem hvað þýðir þetta? Þetta bara sólin innræð með þeir. Kveiknar á þeir. Sannur Tíbeti. Þetta bara fréttamanninn til að labba með fánu náttúrulega einnig.
sem standa ekki með samlöndu sínum, finnst mér ekki gott á. Í eineltismálum, kynferðisbrotamálum og það fjöldamál sem flúið Ísland. Takk er kjærlega fyrir að þú greinilega ert smá með meiri þroska en sögur. Ég myndi ég var löngu búið með þetta ef þið hafðu staðið með mér, Amnesty og mætt í hópum og staðið með mér. Amnesty. Ef að fólk stæði á barni, þannig að ég búin að fara í málaferli, ég búin að fara í persónuvernda í 3 milljón, 4 til umboðsmanns, það búið að viðkynna þessi brot á mér, en svo ráttar lögguna handtakanum það fyrir að klára bara. Það, og ef að Íslendingar geta ekki staðið með samlöndunum sínum og horti náungans í næsta húsi, þá finnst mér sátt að búa á þessu landi sem ég þykir alveg óendanlega vegna. Og hefur alltaf verið stoltur Íslandi. Mér langar ekki að búa ennendis, mér langar að fá að búa hér. En ég á ekki fyrir matnum mínum og fjöldi annara öryrkja. Við höfum ekki efni á að fara upp fyrir Ártúnsbrekku. Við höfum ekki efni á að kaupa okkur inn í þetta hús. Við höfum ekki efni, ég hef ekki efni á að stilla hljóðfæri mín. Allt í boði stjórnvalda sem að löggan styður. Löggan styður. Hún lætur nota sig.
þetta því miður. Ég ætla að bakka ekki með þetta. En engin lögga hefði viljað að nokkur barn hefði orðið fyrir einelti í mínum undir minni umsjá sem kennar. Það eru bara rólur sem rísum standa ekki upp og mótmæla einelti, kynlíslögga, sorry. Ræðanbúr. Takkaði svo leiðis. Oh yes, oh yes. It has become, I think the whole labor movement has rather been, it has been sort of dragged out of it and many people sort of see it as just a holiday. Oh, you know, some people even instead of going to the mall, it's just, oh, they go to Laugardalur and grill hot dogs with their family, which by itself is fine, but it's not, you know, that's not what it's about, you know. I mean, the Fourth of May work is about, you know, Solidarity with some for working people and reminding people, you know, of the people's power and of their rights, you know, getting fair pay and stuff like that, and just, you know, being treated fairly. And once they and even some labor head of labor of unions seem to be all like, oh, you know, we accomplished our goals, or oh, we just do it at meetings or something like that, and don't feel, and many seem don't seem to feel the need for. Come on, come on!
Take.
yeah. Then more, more, more. Yes, I know. Then the old people all finished. Yeah. Then yeah. They, what happened for chicken? I thought this was the yeah. Yeah. The children who there, they are like them. Svo það er það að segja það. Já, ég sé það. Ég skal segja það að þetta gangi með skampusur og guttum. That's the only one that people actually go to buy. Ég stilli hitt á hann. Já, já. Það högg. Ögmundur Jónasson, komdi út með snitturnar og talaðu við Íslandingja. Guðbjartur Hannesson, komdi út með snitturnar og gefðu Íslandingjum að geta. Meir ekki þessum vel. Hvað þarf hann að vera langt frá? Já. Hérna. Fóður hér. Saga við hér. Ég get stillt þetta alveg kannanlega. Det är inte det.
Possibility to go in there. When we stand in here, then you can go all kinds of ways in. We all here and they let them go that side. Now then everybody is gone in most of the Ég búin að heyra það. Það skal við hestbóla hérna. Já. Já, það er náttúrulega enginn við. Það mjög, nema sæs og verið vatnum. Það er náttúrulega sem svo. Af því að það þarf að byggja svo hún. Fyrir ykkur að orða á fólk. Hún sagði hérna fyrir nokkuð síðan. Já, engan politíkum sagði svona að döðuna fengu þetta. En á sama dag voru stafnar í fólk.